Xabisa ixesha ukuze nexesha lekuxabise. Ezimpondweni bethi intsimbi yesixhenxe kumhlobo ne-FM sithi ngamana kubig apple Costa Rica difa no coach molweni nonke ekhaya. Amaqela ezopolitika atsho ngengxube evange yempendulo ngentetho yobumbe besizwe ka-2026 kamongameli Cyril Ramaphosa ayenze phezolo kuyo lesixeko saseKapa. Iqela lomkhonto wesizwe linyembile lentetho lisithi ibiyinkcitha xesha egqibeleleyo. Ilungu elimele liqela epalamente ngumzwanele Manyi. And did like it did in COVID times. There was really no point in us coming here to hear more of the same, more of the same. Last year he promised an economic growth of 3%, and what did we have? We don't even get to 1%. Promised jobs and everything. Absolutely nothing happened. The unemployment has risen, poverty has risen, and now what we have is corruption-inspired water crisis. This water crisis that we have is man-made. It's because of corruption and lack of governance, lack of maintaining proper infrastructure. That's what we always get. And then it goes around and tells us about the investment summits. Kambe unondyebo jikelele we-ANC uGqr Gwen Ramaqopa uyibalulele ntetho njengevuselela ihlombe. I am very inspired by the president's speech. Actually, I was saying to someone that this is a speech that will leave a legacy for the leadership of President Cyril Ramaphosa. I think over the years, he has worked hard to turn around the decay that he inherited, destabilized by the COVID pandemic and global problems. But he has stood firm to say that South Africa shall and will be better under my leadership. And yes, we appreciate that it is a GNU that he is leading. Umphathi wezobulungisa uMamaluko Kubayi ubagqibe washiya ngalaziyo abo benza izisongelo begrogrisa isithethi se-SIU uKaiser Khanyago. Ezi zisongelo kuvala ukuba zithi gqi kwisigidimi somzothengisa imoto ophandwa lelibutho ngokubhekiselele kwiziniki maxabiso ii-tenders ke kuwelawundini sezibhedlele sasethembisa ezichaphazela usomashishini uMorgan Maumela. Isithethi somphathiswa uTerence Manase sithi lo mmeli wale nkampani uYusuf Omar sivangalise ukumbomba esidlangalaleni kumakhasi onxibelelwano. Minister Kubai firmly condemns the remarks made by a representative of Omar's Motor Den in relation to the SIU investigation into the Tembisa Hospital tenders matter. The minister makes it clear that threats or any form of incitement against Mr. Khanyago will not be tolerated. She emphasizes that he speaks in his official capacity and that any grievances with the SIU must be pursued through lawful constitutional channels in line with the rule of law. Kwezamanye amazwe oyisakuba ngumongameli waseMelika uBarack Obama umnyembile lo mongameli ukhoyo uDonald Trump ngokubhangisa isiseko sengxami yomthetho wobume bezulu waseMelika. Lo mthetho umalunga neziqhamo zenzululwazi ezithi imityekezo yecarbon ibeka impilo yabantu engozini. uObama uthi ngaphandle kwesi siphumo sobungozi sorhulumente wakhe abantu baseMelika babhunyulwe impilo kwaye abanakuyilwa inguqu yobume bezulu. Elinyathelo ngahle lijongane nemingeni yezomthetho. Usimi Khalawoso uyanaba. But now that President Trump has done this repeal, we can expect a flurry of lawsuits from NGOs, non-profits, green groups, states, and even individuals, even at the state court level. And it might be exactly what the presidency wants, because if any case makes it to the Supreme Court and the repeal is supported by the Supreme Court, well, that would mean that in future, any regulation couldn't be brought forward without new legislation being put in place. Ukuzisonga izindaba azokrobise kunqako belinqenqeza phambili. Amaqela ezopolitika atsho ngengxube evange yempendulo ngentetho yobume besizwe ka-2026 kamongameli Cyril Ramaphosa ayenze phezolo kuyo lesixeko saseKapa. Iqela lomkhonto wesizwe linyembile lentetho lisithi ibiyinkcitha xesha egqibeleleyo. Kalongo ngoma ziphele apha ezindaba. Indaba ezilandelayo zelizwe kumhlobo ne-FM buya nazo ngo-8 o'clock ziyakuhlakulelwa zingongoma ngo-7:30.